Tini DBU yitanno huurooti. DBU yitanno huuro lamalatenni mitte higge diineerenna dagoomunnire sayissanno wo'naalshu huurooti. Truly he is the one, he has no father or son. Truly he is the one, he has no father or son. Everything in creation was by him begun. Everything in creation was by him begun. With his infinite power, anything could be done. With his infinite power. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ayirraddu macciishshaanonke Allaha keere shooshshanqesinna eltosi ki'ne aana ikkito yinanni techo boohaarshu qixxaawo qixxeessinenna qineessine furduggi yinoommo'ne. Macciishshaanonke techo boohaarshu qixxaawonkenni odoonna zikire woy Allaha qaaggo yaa mayyaatero xawisannonkeha wosincho koyinsoommo. Ayirraddu DBU huuro harunsaano qixxaawo tenne qixxeessenna qineesse haa're shiqeemmo'nehu ani Muhabbi Huseeniho. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede ayirrinyunni koyinseemmo'ne. Before him there were none of partners he had none. Before him there were none of partners he had none. He knows what is apparent and what is hidden. He knows what is apparent and what is hidden. All the fate of creation has already been written. All the fate of creation has already been written. His will is always done. His will is always done. And can never be undone. Odoo seeda yanna goxa hooga sammote qarra abbitanno gede buunxoonni. Mittu manchi barru giddo woy lemiina shoole saate giddo ajanna lee saate goxa hoogiro aananno xibbinni gawajjamanno gede fayyimmate uurrinshinni fultino tajenni buuxa dandiinoonni. Xibbu danino mannimmate qelpheepho aja, wodanu xiqqeessi soorrama, mundeete boombe ruukka, sammote yaaddonna woleno kore lawannore ikkino gede uurrinshunni fultino tajenni buuxa dandiinoonni. Kunni xibbinni gawajjantannori roore yanna dirinsa lewu aleenni noore ikkitanna hattono goxichu yannara woy hashshi bado loosanno manninna mannu ledo oso'lannokkihunna sammosi keere assannokki manna ikkino gede lede xawisino. Ledeno fayyimmate uurrinshi tini ikkito yaano seeda yanna goxa hooga shiima qarra ikkitinokki gede xawise, manchi beetti ajanna lemiina shoole saate giddo lee saate goxa hasiissannosi gede hegersiisino. Jeefoteno manchi beetti fayyimmasi agadhatenna allaalate mundeete xiiwo yanna yannatenni kee'na, kee'na, alkoolete agattonninna sigaara wiliishshatenni xooqa, wodanu dadille ajisha, intanni maxinenna sukkaare shiima assa, pirootiine batisi'ra hooga, barru giddo sajjoo daqiiqa mannimmate kaajjilli millimmo assa woy lekkate doogo ha'ra xaphoomu fayyimmara kaa'litanno gede fayyimmate uurrinshi duure hegersiisino. Odootenni haa're shiqoommo'nehu duduwaanchu ani Muhabbi Huseeniho. Ya Allah, you're the sovereign, you're the sultan of souls. Ya Allah, you're the sovereign, you're the sultan of souls. Please protect me from shaitan and all of his dreams. Protect me from shaitan and all of his dreams. Let him know. Ayirraddu DBU huuro harunsaano wirro hinge assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu yineemmo. Ayirraddu macciishshaanonke Allaha keere ki'ne aana ikko yinanni albiidi lamallara shiqinshanni keeshshinoommo'neti halaalaancho dhaggenna hagiirraame heeshshonna hagiirru doogga yitanno qixxaawubbanke dihawantino. Yanna yannantenni ki'nera hakkuyinni roore hedo uyitanno yine hendoommo qixxaawo qixxeessinenna qineessine ki'ne widira qolle sayinsanni hee'noommo. Ayirraddu macciishshaanonke techo kayinni zikre woy Allaha qaaga yaa mayyaatero xawisannonkehu wosinchu mulenke leellanno. Wosinchu su'mase egensiise ka'annonke. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jazakallahu khayran ayirradu rodiinke DBU huurora togo wosinchimma koyisamate techo umi barraatina macciishshaanonkera maricho haa'reeti daattohu su'mikki ledo xawisittoeha ikkiro. Galaxxeemmo lowontanni Allah su'minnina su'ma'ya Shaafi Muhammad yaamameemmo. Macciishshaanonkeranna hattono roduuwi'yara ani xaqqamansa yee hedoommota fazkuruuni azkurukum qaagge qaageemmo'na yaannoha konne coye gafa asse haa're shiqoommo. Jazakallahu khayran ayirradu rodiinke Shaaf Muhammed tenne qixxaawora umokki qixxeessitenna qineessite hattono roduuwi'yara seejjo ikkaare insara beeqqeemmo afoommohunni yite shiqoottohura Kheyre jazaa'ekki Allaha kaffalohe yinanni ninkeno tenne huuro woy DBU huuro macciishshaano su'minni galaxxannihe. Ingidihi qaaggote woy zikrete yinanni wote duuchu dani zikre no. Quraanu giddono kulantino zikre, hadiisuyino babbaxxewo gariino soqqamaanchu andebetenni kulantino zikrubba babbaxxitewooti noona umihunni zikrete deerranna woy zikrete gummawa sa'nammora albaanni Zikirete dani maa maatiro hakkuyinni ka'nummoha ikkiro inshallah. Inshallah shukran qabla an nazil hunaka hakkira marreemmo gede albaanni أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لكم مغفرة وأجرا عظيما الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات وبتوفيقه تتحقق الغايات الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا للهدانا الله وأزكى صلوات الله وتسليماته على معلم الناس الخير وهدى البشرية إلى الرشد ورحمته للعالمين وهجته للناس أجمعين سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وسلم صلوات كثيرا أما بعد xa'mootto xa'mora hakkira marrammo gedensaanni qoonqote ragi la'nummoro zikire woy Allaha qaaga yaa qoonqote deerrinni la'nummoro qaaga yaa lamu garinni leeltanno woy lamu garinni tidhantanno. Iseno afuunni woy arrawunni coyi'ne qaangannirichooti. Layinkiti wodanunni qaagate yaano diddu yaani taqaaraane hawa hoogate. Shari'ayyate woy Islaamaawete la'nummoha ikkiro baalanta ammano magansi'nanni doogo cu'mite amaddinote. Iseno salaata, sooma, hajjeno wolootu kore labbannore magansi'nanni dooggaati. Yaquulul ulamaa Azzikiru min ashalil ibaadaat Egennaamootu coyidhanni hatto yitanno. Zikre woy Magano qaaga shota shota woy qallaale ibaadaati. Wala tukallifu waqtan wala maalan wala juhdan Magano qaaga wolqanna woxe hattono yanna dihasiissanno woy yanna diadhitanno. Zikre yaa Allah subhaanahu wa ta'aala lowo geeshsha asse baxanno huucci'nanni woy gabbarranni doogooti. Na anwaa'u zikri yinanni woy zikrete gara gari minhum zikru sinaa'i ala Allahi yaa insa giddonni mitte Magano subhaanahu wa ta'aala guwisate. Awwalan awwalan ma huwa zikr zikr azzikru huwa tawhiid yaano Magano qaaga iso Magano mitto ikkinoha Magano mitto ikkina wolu magani dino yee qulqulleessate woy ammanate. Iseno Hatto yineemmo wote Magano mittasi qulqulla yineemmo wote laa ilaaha illallah yaano laa ilaaha illallah yee qulqulleessate yaa ikkitanna tirose laa ma'buudu bihaqqin illallah halaalunni gabba halaalunni gabbarrannihu dino mitticho Magano calla agurranna yaate. Qaala nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam من قال لا إله إلا الله مخلصا في قلبه دخل الجنة لا إله إلا الله ينه ودنسني قل قل ليس جنة إنه ينه رسول صلى الله عليه وسلم. نبي الله موسى كن لا نبي الله موسى صلوات الله وصلوات الله وسلامه عليه مغنو سبحانه وتعالى قلاتات إكتنها فرعوني وإن قد wayinni gudi yannara Muusi wayinni gudi yannara Muusi lowo geeshsha hagiidhe Maganosi baxxino garinni galaxxaranna woy faarsi'rara hasi're yee hatto yee xa'misi Maganosi, Magano'ya anera baxxitino zikire uyie ate faarsi'reemmota yee xa'mirisi wote Allahu subhaanahu wa ta'aala hatto yee qolisi, Yaa Muusa qul laa ilaaha illallah yiisi yii wote ballo Magano'ya tenne ikko wo'manka wote woy wo'munku manni yinanni hee'neemmote Mooticha'ya anera ani callu yeemmoheta woy faarsi'reemmoheta uyie yee huucci'ri wote Allahu subhaanahu wa ta'aala hatto yee kulisi, Yaa Muusa lamala samaawaate woy lamala gordo na lamala arde woy baatto mittu miizaanira woy keenira worre laa ilaaha illallah mittu keenira worriro laa ilaaha illallah keeni woy miizaani mazzananno yee deerrase lowo garinni asse xawisinonke. Na Ibnu Wahibe yaammanno lowo egennaami hatto yaanno. Aleysat laa ilaaha illallah miftaah aljanna yaanno laa ilaaha illallah jannatu qulfe di''ikkitino yino wote qaala na'am walaakin maa min miftaahun illaa walahu al-asnaan ee halaaleho kayinnilla aye qulfera umiseha ikkitinoti umisehu ikkitinoti hinko noose Halaalanya ikkitino qulfe umiseta adhite dayittoro fantannohe. Iseno Laa ilaaha illallah halaalunni qulqulleesse qalbunni yaate. Hulettenya woy laankita la'nummoha ikkiro min anwaa'i zikir as-salaatu ala nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam yaate. Yaano soqqamaanchu aana salawaata dirrisate. Yaquulu Allahu ta'aala Inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabiy yaa ayyuhalladiina aamanuu salluu alayhi wa sallimuu tasliiman. Koo ammantinoonni ammanaano, Allahanna malaa'ikootisi soqqamaanchu aana salawaata dirrissanno. Koo ammantinoonni ammanaano, ki'neno soqqamaanchu aana salawaata dirrisse yaanno. Woy dirrinseemmora hajajinonke. Hattono azkaaru sobaah wal masaa. Yaquulu Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa Yaa ayyuhalladiina aamanuu uzkurullaaha zikran kasiiraa wa sabbihuuhu bukratan wa asiila yaanno. Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa hatto yaanno. Koo ammantinoonni ammanaano, Magano'ne faarsidhe woy qaaggesi lowo geeshsha lowo geeshsha wa sabbihuuhu woshshidhesi bukratan wa asiila soodono hawarro. Hattoonni hattono istighfaaru wa tasbiihu wolootuno kuri labbinori anwaa'ete woy zikirete gari zikirete anwaa'e noona na tini tenne labbannote. Jazakallahu khayran rodiinke rosaanchu rodiinke Shaak Muhammed khayre jazae Allaha kaffalohe inshallah Allah egennono ledohe yaanni zikire Rasul sallallahu alayhi wasallam zikire lowo darajanna woy lowo deerra afidhino gedeeti macciishshinoommohu. Hatta zikire assaa manchi noohu gedenna zikire assaakki mancho reyino gede assine ka'ne lawishshe lawisiinseeti kulloyehuna. Konnirano konni ledo amadisiisse ka'eentinnino zikirete deerri mittu manchi zikire assaahu mageeshshi deerri afi'ra Allahawa mageeshshirichi hee'raati marichi aga'raati Zikiri assaakkihussa maricho godda'ameho mageeshshirichinni kasaaru aana uweoro ledde amadisiisse xawisittonkero. Shukkuran ee halaaleho konne amadisiise lainohunni Rasuulu sallallahu aleyhi wasallem hatto yaanno, Dikuleemmo'neyya baalunku loosinni roore ikkinoha Allahawa dooraminohanna hattono baxaminoha? Deerra'ne gotti assannohanna birretenninna worqetenni roore ikkinoha kulossi'neyya woy dikuleemmo'neyya yii wote, Ee kulinke ballo Maganu soqqamaancho yiinsa. Soqqamaanchu, Iseno zikrullah yaa Magano qaagate, Magano qaagate yee odeessi yee kulinonsa. Odeessi konne hadiise odeessinohu Tirmiziyyinna Ibnu Maajaati. Na hadiisu Abi Hurayra yaanno yaa Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam hatto yaanno يقول الله تعالى يقول الله عز وجل أنا عند ظن عبدي وأنا معه حين يذكرني الله hatto yaanno ani borojjichi'yawa borojjichi'ya huluullowaati woy xirxirowaati wa ana ma'ahu hiina yadkuruni ani ledosiiti qaagannoe wote yaano yaano qaagannoe geeshshinni woy deerrinni yaano huuccattote yaa huuccatto huuccattote aliiditi zikre assanni Allah subhanahu wa ta'ala ledo xaadate Allah subhanahu wa ta'ala hatto yaanno والذاكرين الله والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما hakkuriu hakkuri magano lowo geeshsha qaaggannori qaaggannori ammanaano meyaatino labbaahu allahu subhanahu wa ta'ala qixxeessinonsa maarono ajireno woy kaffalo lowoha ikkinoha qixxeessinonsa yaanno aidan soqqamaanchu hatto yaanno ما جلس قوم مجلسا يذكر الله عز وجل إلا حفت بهم الملائكة yaano mannootu diofoltanno allah subhanahu wa ta'ala qaagate woy faarsidhara malaikotu doyssitunsaha ikkiro ikkina وغشيتهم الرحمة maganu mararro doyssitanno وذكرهم في من عندهم الله سبحانه وتعالى isiwa qaaganonsa na konni lawin lainohunni mittichu manchi soqqamaanchuwa daye hatto yiinsa ya rasulallah al-islam ya rasulallah islaamotu budi batirinoena ballo seekke looso'yaati yee woy looso'yaati amadeemmoha kulie yiinsa wote soqqamaanchu maganu mararronna maganu salawaatinna salamtinna mararrosi aanasi ikkitona hatto yee kulisi Arrawikki Magano qaagatenni woy zikire assatenni xeertiroonke, wo'ma wote Magano qaagi yee kulisi. Konne hadiisu odeessinohu Musliminna Ibn Maajaati. Konne lainohunni qaala Rasuulu sallallahu alayhi wa sallam مثل الذي مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت أخرجه البخاري yaano hatto yaanno maganu soqqamaanchi zikire assitanno assitannorinna assitannokki assitannokki mannooti lawishsha noohunna reyinohu gedeeti yaano zikire assannokki assannokkihu reyinohu gedeeti woy reyinohu ledo taaloho zikire assannohu kayinni noohu gedeeti yee zikirete deerra lowo garinni asse xawisinonke maganu salaamtinna mararrosi aanasi ikkitona wolu وسئل رسول صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل hatto yine soqqamaancho xa'minisi wote yaano loosu looso roorinohu looso roore ikkino ikkinohu hiikkonneeti yine xa'minisi wote loosu looso roorinohu allah subhanahu wa ta'ala qaanganni allah subhanahu wa ta'ala qaanganni reyate yiinsa yaano allaha faarsi'nanni isi ledo xaadate yine kulloonninsa akhrajahu bin habbaani wa tabaraan hattono bukhaari hatto yaanno soqqamaanchoho muli jaala ikkinohu ikkinohu mitto barra masjidaho keeshshe dikko woy suuqe hige fulinohu mannootaho hatto yiinsa hatto yiinsa yaano araakum haahuna wa miraasu rasuulullahi yuqassimuuna fil masjid kowiicho ofoltinanninso woy kowiicho afeemmo'nenso soqqamaanchu rage woy wurse masjidaho beenkanna kowiicho maa loossinanni yiinsa wote mannootu dikkonsa hunte soqqamaanchu rage woy uduunne adhitara doddanni hadhu kayinnilla diinsa heddino heddinoreeti marte masjidaho marte masjida iillitu wote Beenka hee'noonniri dino. Umo higge agurte dagge, Yaa Abaa Hureyra, maa ra'eynaa miraasan yuqassimuuna fil masjid? Ballo Abaa Hureyra, masjidaho beenka hee'noonniri dinowe woy diiwe anfummo. Ok, idhan maadha ra'eytum? Maa la'iniyya? Yii wote, Ra'eynaa qawman yadhkuruuna Allaha azza wa jalla wa yaqra'uuna al-Qur'aan. Marre anfoommo mannooti Maganonsa faarsidhannanna gamootu hattono Qur'aana qara'annawe anfummonsa. Yite qoltusi wote, Qaala Abu Hureyra, Fadhaalika miraasu Rasuulullaahi sallallahu aleyhi wa sallam. Hakkonneetiwe soqqamaanchu rage woy wurse yee soqqamaanchu wurse kulinonsa. Lidhan ninke afa hasiissannonkeri Rasuulu sallallahu aleyhi wa sallam hatti yanna noo yanna manna wursensa beenkanna masjida ofolte manna mitu qara'anna mitu zikira assitanna hatti yanna wurse hakko angansa uminsa marte macciishsha gede Abu Hurayra xaqqasinonke woy hordo leellishinonke. Xa kayinni ninke afa noonketi Rasuulu sallallahu aleyhi wa sallam wurse woy rage adha hasiissannonkehu tenne yanna soqqamaanchu ninkera tenne yanna afa hasiissannonke soqqamaanchu ninkera wurse woy rage ikkinore worino worino insano zikire da'awanna hattono muhaadaranna qur'aanaho ummatisira agure hadinohu manchi ummatisira agure hadinohu konne lawanno manchi beetti kayinni beettisira rage woy wurse saadara hashsha barra loose beettisira hattono iso lawanno mannira jirosi wore woy sayise haranno. Soqqamaanchu kayinni mitto barrano mitto barrano mitto barra mito barra ite mito barra itikkiinni itikkiinni umonsa uminsara yinikkiinni ummatisira yinanni mitote kinnate gannannasi hattono Aisha Aisha amanke odeessitino hadiisi giddo Rasuulu sallallahu alaihi wasallam mine lame agana lame agana mulu giira giirrikkiinni waanna timire ittanni waa agge tamire timirte guma ittanni saassino yanna no. Hattino ninkera wurse ikkaare saasan wurse ikkaare worara yee togoo daafurase ninke geeshsha iillitino. Ninke afa noonke tenne Rasuuli wurse adhate kunni tenne zikirete aananna hattono Qur'aana qara'ate muhaadarate ofolline mitti gambano ofollinanniwa marre ofolline macciishshate jawaata noonke. Togo assinummo konne konne looso loonsummoro Rasuulu sallallahu alaihi wasallam wurse adhina'nummota afaati noonkehu. Na zikire lowo deerra afidhino. Allahu subhaanahu wa ta'aala lowiddaanna ibaada lowiddaanna ibaada hoodeesse hoodeessine zikire assineemmo gede hajajinonke. Iseno ise giddonnino salaata la'nummoha la'nummoha ikkiro hatto yaanno. Qaala Allahu ta'aala fa idhaa qadaytumu salaata fadhkuru Allaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubikum. Allahu subhaanahu wa ta'aala hatto yaanno. Salaata guddinihu gedensaanni Magano qaagge, uurritineno ofoltine, hattono haawiitine Magano qaagge yee asikattallamora hajajinonke. Hattono salaatul jumaa lainohunni fadlisi woy salaatul jumaate loyimma leellishate koye salaatu fardinna isono hojja bade leellishinonke. Wa qaala ta'aala fa idhaa qadaytumu salaata fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Jumaate salaata guddinihu gedensaanni baattote aana fincamme fincamme Maganu danchumma hasidhe loosse ba'da zaalika Magano lowohunni assitine qaaggesi yaanno yaano hattoonni hajajinonke. Hattono soomanna hajje wolootuno kore labbinore lowiddaanna ibaada gundummohu gedensaanni zikire assineemmo gede hajajinonkena fadlete tenne labbanno. Jazakallahu khairan rodiinke Shaaf Muhammad. Ayirraddu DBU huuro harunsaano odoonna tini seejjo macciishshitinanni hee'noonniti rosantino DBU huuro boohaarshu qixxaawonniiti. Inshallah shiimu fooliishsho gedensaanni hinge dangeemmo'nena faffine adhinoonte ledonke agarrenke. Ayirraddu DBU huuro macciishshaano rodiinke Shaafi Muhammedihu ledo assineemmo hasaawira hinge dangoommo. Hasaawinkera sa'nammora albaanni qixxaawonke aana noo'ne laooshshenna kakkaooshshe giddiidi masmarira qoltine ka'ineentinni qummi assenke ayirraddu roduuwanke inshaallah ki'ne uyitinenke laooshshi ninkera albanke layi'neemmo hincilaallo woy mastawoteeti ishinchonke wodhineemmohu ki'ne uyitinenke laooshshinkeeti yineemmo. Jazakumullahu khayran. Ingidihi rodiinke hinge dangoommona Allaha qaaggo dana la'neeti sa'noommohu. Allaha qaaggo uyitanno deerra kulte saoottonke. Jazakallahu khayran. Xa kayinni Allaha qaaga woy mittu manchi Allaha qaagaaha ikkiha ikkiro maricho afi'rawo? Gumisis marichooti? Mayi wuxxeeti aanaati mare fulaahu? Inshallah isira xawisittoha ikkiro. Jazakallahu khayran. Samaraatu zikr yaa ise zikiratinenna uyitannowa afi'nanni guma. يقول النبي صلى الله عليه وسلم الله فقال أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم ألف حسنة yaano mitti'ne barru barrun barru barru giddo kume danchumma gatisirate cee'mannohu nooni woy cee'mitinannini yee xa'minsa wote فكيف ذلك فكيف ذلك أي كيف يكسب أحدنا ألف حسنات صاحبوtu hatto yitu كيف ذلك kuni hiitto ikka dandaanno mitti mittinke barrunni barrunni kume danchumma gamba assira dandiinannihu hiitto ikkineeti woy hiittoo garinniiti yite xa'mitu wode قال رسول صلى الله عليه وسلم يسبح مئة تسبيحا فيكتب له ألف حسنة أو يحط عنه ألف خطيئة yaano barrunni xibbe hige tasbiiha yiiro kume danchumma borreessantannosi kume danchumma aanisinni kume bunshe wonjale loosinosi aanisinni ka'annosi woy haashshantannosi. وأيضا قال رسول صلى الله عليه وسلم أكثر من الصلاة أكثر من الصلاة علي يوم الجمعة جمعة برا أنا أنا صلوات درسة بسس من صلى علي واحدا من أمتي كتبت له 10 حسنات أنا أنا مت مت صلوات درسنو منشيرا tonne danchumma borreessantannosi ومحيت له 10 سيئة yaano tonne bunshe way wonjale loosinosi haashshantannosi way zarrazantannosi yaano. أيضا قال رسول صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا هو yaano mittu man mittu magani ka'a wolu magani dino عليه توكلت isira irkiroommo way ka isolla kaa'lisireemmo وهو رب العرش العظيم isi arshete mooticha ikkino maganooti yaanno manchi soodonna hawarro lamala hige yiinohura maganu baattote aanano woy baattote aanano ikko ganaanni reene ka'neemmo gobbara woy yaano qiyaamate barra qarrisino qarrisinosiricho maganu ikkannosi. أيضا ikkannosi. يقول النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لا يرد لا يرد الله دعاءهم hattono yaan hatto yaanno maganu soqqamaanchi rahmat aanasi maganu rahmat aanasi ikkona sasu manchi woshshatto umo dihigganno yaano mule macciishshantanno iseno umidi الذاكرون الله كثيرا magano lowo geeshsha faarsidhannoreeti woy qaaggannoreeti. Layinkiti ودعوة مظلوم baddalamino manchi woshshatto woy woshshatto kaafirano ikko muslima baddalamino manchi woshshatto woshshiro mule macciishshantanno woy mule leeltanno xiyaaqesi woy woshshattosi. Saakkimeeshshiti والإمام مقسط gashshaanchu woy imaamano ikko mittono mittu badikkiinni mitte ille la'anno gashshaanchi woy imaami woy marra'aanchi assiranno woy woshshiranno woshshatto. mule macciishshantanno na zikre zikri zikre yaa baattote aana jennatu caffe zikire assanno manchi assanno manchira baattote aana jennatu caffe ikkitannosi yaano hattee assa hasi'rino hattee jennatu caffe afi'ra hasi'rino manchi woy baattote aana jennatu caffera ofolla hasi'rino manchi falyajlis falyajlis fi majaalisi zikr Allaha qaagganno Allaha qaagga ofolte woy gambo gambowa ofollona ofollona eidan zikruhum azzaakiruna humu saabiquuna yawmal qiyaama hakkuri man hakkuri magano faarsidhannori macarrashu barra albiidireeti annahu eidan annahu yuqawwi alqalbi walbadan zikire yaa wodananna mannimmasi yaano jismesira wolqa leddanno konne labbanno zikirete deerri woy zikirete gumi zikire assine afi'nanni gumina ise laino tenne afi'ra hasi'neemmo woy togo tenne afi'ra hasi'neemmo hasi'rino manchi woy baalunkura hasiissannotina ise afi'neemmo afi'nammora isera Allah subhanahu wa ta'ala qaxxi assannonke assankera huuccineemmote lamurichi noohu rasuulu sallallahu alayhi wa sallam Allaha huucci'rannosi yaano mayyee huucci'rannosi Allahumma a'awini ala zikrika wa husn ibadatika yaano ate ate huucci'reemmo gede kaa'lie wolqa ikkie wa husn ibadatika hattenne du'aaye rasuulu sallallahu alaihi wasallam wo'manti yannara assi'rannotina salaata gundu gedensaani assinannitina tenne du'aaye assi'rate laankineshi demmo goddanya woy jaala maraxirate jaala maraxino jaala maraxineemmo wote tenne mesferte baalanta wo'minoha ikka noosi isi tenne mesferte baalanta wo'minoha ikkiro ninke iso la'nanni isi assanna isiwino assa dandiineemmo mitteenke wonna shaanxeno mitteenke assi'rate qallaale ikkitannonke aana dikabbadannonke konni lainohunni kuleemmo shiima taarike nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalaam Haaruuni ledosi ikkara Magano xa'miri wote soqqamaancho woy assie yee xa'miri wote hatto yeeti kay nusabbihaka katiiran yeeti yaano mitteenni hinge lowohunni faarsi'neemmohena yiino yiino yiinona ninkeno togoonni goodanya maraxiratenninna salaata salaante ka'nummoro Allah subhanahu wa ta'ala zikirete assi'nammoro wolqa aannonke gedenna hattono kaa'lankera iso huucci'ratina soroommoha ikkiro yiqirta xa'mireemmo'ne na tenne labbanno inshallah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan ayirradu rosaanchu Shaak Muhammed khair jazaki Allaha kaffalohe inshallah ayirraddu DBU huuro harunsaano inshallah togoo roduuwinke rosu aana noo roduuwinke haammatu no inshallah babbaxxitewo yannara insano ikkito babbaxxitewo roduuwano haa'ne abbine ka'neentinni ki'nera afidhino egenno beeqqitaa gede assineemmo yinanni qaale e'neemmo. Konne albaano hananfoommo qixxaawubba babbaxxitewo qixxaawubbaati nooti hatti qixxaawonkeno dihawantewo. Sa'u lamalara albiidi lamalara rodiinke Mushxaaq Umeri Abdellihu ledo isliminnu mamoote hanafami yitanno qixxaawo hananfe ka'neentinni umi gafa hasaambe layinki gafa kayinni sa'u lamalara qaxadhineeti agurroommohu sheemaate e'noommo hakko barra injaa hoogennanke xaada didandiinoommo. Inshallah qaxxaltaa yannara rodoonke Mushtaaqi Umer Abdellahano abbine koyinseemmo'ne rodiinke Shaafi Muhammedihu ledo assinanni hee'noommo hasaawi umi gafi techora kowiichooti jeefinohu wole yannara wole qixxaawonni isi ledo xaandeemmo yaanni inshallah qaale eemmo. Techo boohaarshu qixxaawonke kowiicho jeeffino. Tenne qixxaawo qixxeesse naqineesse haare shiqoommo'nehu ani Muhabbi Huseeniho. Dagganno lamalara wole boohaarshu qixxaawonni xaandammo geeshsha keerunni yeemmo'ne. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. People in the has already been written. All the fate of creation has already been written. His will is always done. His will is always done. And can never be undone. From amongst all humans, Muhammad was chosen. From amongst all humans, Muhammad was chosen. He was illiterate and he was an orphan. He was illiterate and he was an orphan. Yet Allah sent him to those who were pagan. Yet Allah sent him to those who were pagan. Oh Allah, let us drink. Oh Allah, let us drink from His hand in the fountain. Ya Allah, you're the sovereign, you're the sultan of souls. Ya Allah, you're the sovereign, you're the sultan of souls. Please protect me from shaitan and all of his tricks. Please protect me from shaitan and all of his tricks. Let him not with his whispers my iman ever weaken.